Malɛ ji̱ ram ci ben malɛ, malɛ. Holy God, come on, go. Malɛ, malɛ. Canɛ buut kɛ mal. Canɛ thiaŋ kɛ mal. Ayɔ tagger, but bä wee mi ruac too. Tekɛ riet mi la lar kɛ ba wee yɛn ji̱ puɔth puɔth, yɛn ji̱ yɔth yɔth. Yɛn a bia ri yɔth ni. Nɛmɛ ca no̱ŋ yɔth yɔth kä ca no̱ŋ kui̱ ŋuan kä ca no̱ŋ, oh, this and that, kä ca no̱ŋ kac kä ca no̱ŋ under table kä ca no̱ŋ up table. Okay, ca no̱ŋ tɔ dial tɔnɔ. Kä ca no̱ŋ ca wee kä ca no̱ŋ mɛnɛ. You know, kä ca no̱ŋ, oh, jɛn ŋak. Ca no̱ŋ guɛr. Ɛnɛ mɛ ca no̱ŋ guɛr. Mɛ tuɔɔk kɔn ɣän ji̱ mi thiɛw ca no̱ŋ guɛr. Mɛ bä lar kɛ nhiam kɔn nɛy ti ca li lɛɛk. Kui̱ nɛy cu ni nath. Kui̱ nɛy cu ni nath. Okay. Ni kä diet in cia liŋ. Kä ci kä man a kui̱ nɛy cu ni nath. Mi cieŋ nɛy kɛ ji̱. La nɛy cieŋ kɛ ji̱. Ci nɛy la cut kɛ piny. Mi ci nɛy duun lo̱k ɣöö la nɛy a ret ji̱, fuck you. Ɛ tɛny. Thilɛ mi naŋ kɛ guer. Kɛnɛ mi tɔ̱w kɛ mi ci nɛy lar bi nɛy lar kɛ thok duëë la nɛy a ret gua̱n ɛ tɛny ɣöö i̱ kɛ kɔn leny thiaŋ kä fuck you. You know, kä mi canɛ wee banɛ cieŋ kɛ ciaŋ gɔɔy. La nɛy ji̱ a jiök kä canɛ cieŋ kɛ ciaŋ gɔɔy. Kä bi kɔn wänä kɛ jɛn ciaŋ gɔɔy mɔ la yär ji̱n. Cɛ rɛ min ciaŋ la yär kɛ ni ciaŋ kɛ tëë kä kɔ. Ci nɛy na cieŋ jiäk dhɔra grup kɔn ni mindan. Ci ben thi̱n la jal la nyuur ɛ bɛ thar dɔp la mac. Thɔ len nan ɛ mat ni nɛy diaal ji̱ ben tiw kɛ liw jaarɛ len. La nyuur ɛ bɛ thar dɔp la mac. Ca thar yieth kɛ yip rɔ. Ci nɛy thar na yieth kɛ yip rɔ ni. But if you mess up, like, fuck, if you mess up, ni nhiamda, ciɛ no̱o̱ŋ nhiamda, you mess up, share my video, my people. If you mess up, ciɛ no̱o̱ŋ nhiamda. Kä kɔn lëë nyuɛl, kɔn nɛy ti cɔal lëë nyuɛl. Ca kɔn na, ci nɛy na cäŋ kɛ cuni. But mi ciɛ no̱o̱ŋ nhiamda, oh yeah. Thilɛ kui̱ nɛy mi tɔ̱w kɛ thar, ŋa̱t thar table, kɛ thar table. Lɛmbɛ mi la dap kɛ piny, ci nɛy ŋäc. La nɛy ŋäc ni jɛ ɣöö walɛ mi cɛ wee ŋɔth, cɛ wee ŋɔth. A jɛn nan tɛkɛ diet dan ku yɛn la liŋ kä cukɛ mana. A jɛn ciana kɔn lek mi nan cɛ describe. A lot of people, they know me in the media. Bia kulɛ ŋa̱c jɛ ɣöö ɛn nyɛ len mi ko̱k ko̱k. Bia ŋa̱c ni rɛy ruac ni kä rɛy cieŋ kä cieŋ. Cɛ ruac kɛ piny. You know, ca jäl kɛ gɔr duël yɛ thɔl. La ŋuɔk ji̱ mi cɛ wee wee ŋɔth. Kä cien pɛrɛ ni bi cien na cuɔt cuɔt kɛ piny. La liɛp ciaŋ mi gɔaa kɛ ciaŋ mi gɔaa. Mi kui̱ lɔ wi̱i̱ yär ɣöö you mess up big time. So a wakä puɔ̱ny. Kɔn a explain myself. A wakä puɔ̱ny. This is a awareness. Kä nɛy ti ca lili community. Ɛ awareness ci kɔn mëë ci tuɔɔk cieŋ ɛ dan. Rɛy Jubɛ kam leni kɛnɛ dɔm ni ci kɔn a ŋa̱c. A canɛ te ŋäc thi̱n, but ci na biɛt kä ɣöö sometime la kɔn a wee kɛ kɔn ji̱ cieŋ. A cäŋ mi la nɛn ni la ruan nath ɛ bɛ ti wä ba da̱a̱k, pal kui̱ mi bä rɔ da̱a̱k. Kɛ mi dee rɔ da̱a̱k dee gɔaa lɔ̱ŋ. Dee na, dee nɛy diaal mal ɣöth raar rup kɔni. Dee nɛy diaal mal ɣöth raar rup kɔni. Ya, dee ram rɔ la rɛy pi̱i̱ni kɛ ri wee la thi̱n ɔ. Kua ji̱ wä juɔc yiër, kua ji̱ wä juɔc dɔɔr, mi ku go̱ri ji̱. Nɛmɛ, mɛ bä latdɛ, ɛ lär. Bä lar kɔn ɛ la lär, kä wee kä gaa leni. Yɛn gaa leni diaal, tin te everywhere around the world, ɛ lär mɛ bä wä kä yɛ. Ko ciaŋ ni kɛɛliw mi ci rɛydɛ tekɛ lia̱a̱. La go̱o̱rɛ ɣöö nɛnɛ bi rɛydɛ tekɛ lärä kä bi rɛydɛ tekɛ awareness. Kɛ ɣöö bi rɛydɛ tekɛ protection. Thilɛ mi ba tɔ̱ i̱ banɛ ku la liŋ ni kɛ ɣöö ca wee inɛ. You may not know. Ɣöö nɔmɔ bɛ wä tuɔɔk run. Cɛ rɛ mi la̱rä yɛ ɣöö kɔn lek kui̱ nɛ cuni nath. So dee na ben mam. Dee kɔ bä mam kɔ ci nɛ jek ni ɣöö bakɔ jal kɔ piny, right? Dee kɔ bä mam, we don't know what's going on. Dee na ben lät kä mi jiɛk. So my awareness bɛ wä kä gal len diaal in te everywhere. Kä wä nɛmɛ ɛ news mi ci pär raar walɛ. Ɛn wä nɛnɛ ɛn ko̱r ɛ ca tɛr cäŋ i̱ a gal len kɛn gaat dɔkni. Ŋot ɛ mi go̱o̱rɛ wä kua continue. Kɛ news ni tin jäl tɔ walɛ. Bä ruac kɛ news cä liŋ. Kä cä mi biɛt kɛ jɛ because you may not know. Maybe dɔ̱ŋ derɛ wa thuɔk. Ɛn ɛmɔ mɛ ca lat ɔ kɛ news ni la news ɛn kɛ rɛw. Jɛn ɔ news mɔ bɛ ben la thuɔk kiɛ bɛ ben ciɛ thuɔk. Mi lɛ rɔɔdɛ mi wee ben la thuɔk kä ci na biɛt kɛ yɛ kä ca ŋa̱c ɛn ɛmɔ mi ci i̱ mi lat mi lɛ rɔɔdɛ. Kɛ yɔ bi rɛydɛ wä tek ɣöö nɛnɛ bɛ te nɛy ti bi yiëëkiɛn bikɛ wä thil thi̱n kä ci na biɛt kɛ jɛ cɛ rɔɔdɛ lot. Mi luni ɣöö nɛnɛ ɛn ɛmɔ mi bä la̱r gaat ti kɔn la gaat lenä. Kä ɣöö yɛn bia te kä ɣöö bia te kä stand by. Bia rɔ̱dun tit. Bia rɔ̱dun tit ŋa̱c jɛ ɣöö lëë cikɛ mal a jiäkni ɣöö bikɛ rɔ pur kɛ duɔ̱ɔ̱r. Ɛ jɛn kulɛ tëëk ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ ba yɛ ben mam, ba yɛ ben mam kɛ ɣöö kui̱ yɛn ɛ ɣöö what's going on, bia ŋa̱c ni ɣöö ci ko̱r cɛ thuɔ̱k. Bia ŋa̱c ni ɣöö bat te wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ dɔ̱diɛn cikɛ lëë kä rɔ̱diɛn la na riɛt tɛth tha̱a̱ŋ na di ji̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ. Ciɛ kɛ nɛy ti cɔal dɔk kɛ nɛy ti jiäk ti la na mäm. La kɛ na cɔal di. La mäm kɛ na wä la dhɔm kɛ ji̱. Ba i̱ ben dhɔm ŋi̱i̱c yɛn nuɔɔr ram la po̱r ran kɛ po̱r kɛ bɛ yɔt. So nɔ tɔ̱tɔ̱ nɔmɔ la kɛ na lät. Kɔ lëë la nyɛ yɔ̱ŋ ŋu ko̱r mi ci nɛ ji̱ duɔ̱ɔ̱k duɔ̱ɔ̱r. Ci nɛ na dhɔm. So ɛn tämɛ news ci ben raar walɛ ɣöö wut cɔal i̱ Gatkeek Tap. Ɣöö Gatkeek Tap jɛ la ruac kɛ ɣöö ba bi tiw ba da̱a̱k ɔ. La ruac ɛ bi tiw a da̱a̱kɛ. Mi dee liŋ bä kɛ nɛy ti kula kua̱r wec bä dee da̱a̱k bä, we really dee don't care. Dee ni da̱a̱k bä kɛ kɔn lee ro̱ŋ nɛy. Ci nɛy dɔk ni go̱o̱r. Dee da̱a̱k bä, we good. So a jɛ ram la ruac kɛ ɣöö nɛnɛ ba wec ba da̱a̱k. Täämɛ ci na tɛk kɛ ko̱r ɔ, a ram nan ku plan ti jiäk kuɛk la rɛ Gatkeek Tap. Kɛ ɣöö täämɛ Gatkeek Tap. Kɛ ɣöö nɔ cɛ la̱r ɔ dɔ̱ŋ cɛ la̱t ɔ thuɔ̱k. Ci nɛy bi bet kɛ jɛ kɔn gaa lɛn ɔ kɔn bi nɛy gaa lɛn ɔ kɔn jiö bia la aware of this. Bia la aware of this kä ɣöö nɛnɛ rial kɛn ko̱r kä i̱ ba ko̱r ba nyɔk ɛ kap. Ba kap kä Uganda kä kɛm ni ti kɔn in ŋa̱ckɛ nɛnɛ te gaat leni tekɛ thi̱n. Ciɛ kɛ biala. Te gaat leni tekɛ thi̱n kä kui̱ kɛ thi̱n. Kiɛ mi ca lä biala mi kui̱ na thi̱n. Ba ko̱r mɔ ba kap thi̱n. La thur biɛli kiɛ rialikä ca yio̱w ca kɛ jakä Gatkeek Tap. Thilɛ mi ba tɔ̱ thi̱n. Jakä yio̱w. Kuɛ wä gak run, cɛ wä gak run. Kɛ ti la̱r kɛ piny wa dɔ̱ŋ cikɛ bi päl ba ti la päl kɛ nyin thɔɔk thɔɔk da̱ŋ thilɛ gua̱ wä kɛ thi̱n. Ba thur biɛli ba kɛ cɔn kɛ naath, ba kɛ jakä kä biala. Kɛ bikɛ wä nyieny kɛ gaar len thɔŋ mi kɛ ca kɛ dhal kɛ ko̱r gaar len ti te kä Jubɛ. Ba gaar len ti kɔn lɛl ɔ kuɛ̈ni kɛn, ba kɛ wä go̱r. Kɛ ŋa̱c kɛ jɛ wä nɛnɛ dɔk ni ŋuan kɛn kä biala. Le kui̱ kɛ thi̱n. That is the plan right now. Malɔ mi gɔaa lɔ. That's the plan right now. Mi la̱t kɛ Gatkeek Tap. Ɛn Gatkeek Tap ŋa̱c jɛ ɣöö tɔ̱tɔ̱ bɛ kɛ pa̱a̱l. Ɛ cäŋ ci di̱t ni, ɛ cäŋ ci ɛn nɔmɔ kärɔa. Tin lär ɛn te ŋuan kɛn. Tin lär ɛ ŋuan kɛn. Kɛ ɣöö Gatkeek Tap ram la rɔal ba bi tiw da̱a̱k ɛ jɛn. Tin lär ɛ ŋuan kɛ wɛɛthak cɛ ja̱k yio̱w ja̱k wɛɛthak kɛn yio̱w ja̱k tin lär ɛ ŋuan kɛn Gatkeek. Kä bi tiw. Ti la lärä kä media ŋuamɛn kiɛ ti lärä kä talpon kɛ piny. Ŋuan kɛn kä bi tiw. Ko ram mi la ruac kɛ ɣöö ba bi tiw da̱a̱k ɛ jɛn Gatkeek Tap. Ɛ jɛn Gatkeek Tap. La lat yɛn run kurun la liɛŋä. Ka̱n kulɛ mɛ rieth thi̱n because la guɛcä jɛ ɣöö ɛn bi tiw tɛk kɛ di̱t kɛ. Ti bi ti kä kua̱rkɛ. Ka thi̱n ci mɔ Gatkeek Tap. Kɛ ɣöö mi liɛŋkɛ ni Gatkeek Tap ci ya da̱a̱k ni wal, but ɣöö Gatkeek Tap ci thiek gua̱a̱th kä bi tiw. That's why ken nɛy mɛ rieth thi̱n ti la latdɛ kɛ ɣöö ŋäcnɛ yɛ ɣöö nɛy ti kɔn la ji̱ wec. Ti dɔ̱ŋ dee ben nhial kɛ jɛn mi cär kɛ nɔmɔ ka thi̱n. Ka thi̱n nɛy dee ben nhial kɛ mi cär kɛ nɔmɔ ka thi̱n. Ti dee lar kɛn, kä dee lar kɛn ɣöö wec banɛ da̱a̱k ka thi̱n. That's why ci nɛy rɔ la dhur kɛ nɛy diaal kɔ̱kiɛn ɔ ti. Te nän nɛy kɛ ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ di̱t nɔmɔ di̱t ɛ lat. But kɛ ɣöö la nɛn nɛy ɛ ɣöö la gat Kuɔth, Gatkeek Tap a lat. But ŋa̱c jɛ ɣöö it's not gonna work because cɛ lat. Bi plan bɛ bä raar gua̱a̱th nan in gua̱a̱th ŋuɔ̱nɛ. Mi te ŋuɔ̱t gua̱a̱ te ŋuɔ̱t bä tiɛw thi̱n ɛ jɛn bɛ bä raar thi̱n. That's why thil ram mi la loc gɛr kɛ ta̱k kɛ ɣöö ŋäc kɔn ɛ ɣöö ɛn bɛ tiɛw tëëk kɛ ji̱ ŋuɔ̱t ni ta̱a̱ thi̱n ti ba nɔmɔ ba dis ba rial kɛ kɛn ɛ ɣöö nɔmɔ ba la̱t nɛy. Kiɛ mi ba ruac gɛr kɛ ba liŋ ni ɛ wal kɛ ɣöö la la̱t ɛ yɛn run kä run. Ɛ bɛ te ni kɛ one day ɛ ba liŋ ɛ ba la̱th lät. Kä we are waiting for that. Ciɛ kɛ kɔn lëë ci ni rɔ dhur mi la nɛy a liŋ lat yɛn ni ciaŋ kɛ ɣöö we are fine with it. We are really fine with it. Kɛ ɣöö dhɔra ruŋ ɛ kɔ. Ya ruŋ ɛ ni. Mi wä dɔ̱ŋ ŋä wee ca rɔ ŋuɔk dhɔriɛn ba rɔ ŋal thol, ba rɔ ŋal thol rup kɔni. Ba rɔ ŋal thol rup kɔni. Kɛ pɛth, kɛ pɛth, kɛ pɛth, kɛ pɛth. Come on, come on, yala, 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 amci. Komi tëëkɛ li̱w ta̱a̱ kä ta̱a̱ lɛr ɛn te guɛcɛ dee wä kuɛn one, two, three. Okay. Tin na dhɔra ci nɛ wä dhuri nɔ. Ya tin na dhɔra. Bɛ tiw tin na thin ɛ dhɔra. Wia mɔc rɔ̱dun ciöt mi dɔ̱diɛn bi ciöt mi yal bɛ tiw bɛ duɔth kɛ kɔ lëë. Kɛ jɛn na dhɔra mɔ ca bi cieny ciöt mɔ bia rɔ muc kɛ ciöt mi dɔ̱diɛn. Mi wɛɛr rɔ̱dun woc gɛth raar ɛ ji̱ ben tiɛw. That mean we can't wait for that. La nɛ la liɛŋ yɛn i̱ ciaŋ a lat yɛ. Ti nɛy li̱p kä ɣöö nɛnɛ bɛ tuɔɔk inɛ. Because that's why kɛn nɛy mi rieth thi̱n because we don't care. But go̱o̱r ɣöö bɛ mɛn cɛn walɛ. Kɛ bɛ kulɛ ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ la nɛ ja liŋ ɛn gat kɛ tap kɔn gat bä tiɛw tɔ kɔ̱kiɛn. La nɛ a liŋ kɛn nɛy mi rieth thi̱n. Kɛn nɛy mi rieth thi̱n. Ɛ jɛn ɛn ɛmɔ tämɛ jɛ news mɔ min a. Oh, I am in the wrong one. Oh yeah, no, I'm good. Ɛ jɛn ɛmɔ ni ɛ min go̱o̱r ɣöö bä bä la̱r kɔn. Gat kɛ tap ja thi̱n ja ko̱r nyɔk ɛ tumni. Kɛ kɔn diaal mi canɛ biɛt ɛ kɔn ci ko̱r wi̱c ɛ cɛ wee wä kä gaat tëë ca ko̱r ca tok. A jɛ ci nɛy diaal ben. Thil ram mi go̱o̱r ɣöö bɛ ruac thi̱n kä ɣöö nɛnɛ ba duɔ̱ɔ̱r ba lɛ wä nyɔk kɛ lat kɛ lan tɔ kɔ̱kiɛn. Guɛc yɛ ca käm ni ɛ cuɔ̱ŋ ni di̱t ɛ kɔn ca kap cuɔ̱ŋ. Ɛ te kap kɛ ko̱r kä Uganda. Kap kɛ ko̱r kä Uganda te ɛ news mi ci bɛ rac ci na bi biɛt kɛ jɛ ɣɔ̱. Bi na rɔ̱diɛn aware. So ɣän jiök ni gal ni ɣöö anywhere te yɛn thi̱n ɔ. Ɛn ni gua̱a̱th ni kun diaal te yɛn thi̱n tɔ. Cuɔr nin. Cuɔr bi dɔɔl i̱ ci duɔ̱ɔ̱r thuɔ̱k. Kɛ ɣöö nɛy ti cɔal dɔ̱ŋ ti la kɛ na dhom. La kɛ na dhom. Yɛn a ba ben mamnɛ. Ba gua̱th ri kɔn kui̱ yɛn thi̱n ba go̱r, ba wä go̱r ɣöö nɛnɛ ba yɛ wä dhɔm thi̱n. So ɛ lär mi wä kä gal ɛn ɔ. Ɛ lär mi wä kä gal ɛn ɔ, thilɛ gal thuŋ duel lä kɔŋ ni ruac jɛ kä. Lär ni gal ɛn ɛ lär kä ɣöö nɛnɛ ba rɔ̱diɛn tit. Gua̱th ni diaal ɛ tɔ̱ kä kɛm ni ti tekɛ thi̱n kä Uganda tɔ̱. Kuɔ̱m mi nuŋ ɣöö nɛnɛ bi gaat dɔŋni ba ko̱r ba continue, we all knows. Ɣöö wa i̱ go̱r kɛn ɣöö bi kɛn ko̱r bi kɛn continue. Gat kɛ tap, ram mi la ku bɛ tiw däk ni ciaŋ ni wän kɛ thok dɛ ŋäc kɔnɛ. We all knows kɛ ɣöö gat kɛ tap jɛ la ruac kɛ ɣöö ba bɛ tiw da̱k ni wän. But kɔnɛ kua ilɛ kui̱ mɛ ŋot ɛ kɛn ɛ dɔŋni ni luäŋ ɔ kɛ ɣöö bɛ kɛ keep in the other side. Ɛ ka rup kɔn right now. I don't know why mɛ kɛn luäŋ ɛ keep in the other side. Mi bɛ tiw mi bɛ luäŋ kɛ dääni gat kɛ tap. Mi bɛ ca luäŋ kɛ dääni, I don't know why cɛ naŋ ni five. Because I think it's been 5 years now. Kuɛ talk about it la liɛŋä. Kan mi ruac thi̱n. Because ŋa̱c jɛ wä gua̱a̱k ŋun ni bi tiɛw ja thi̱n. Kä ŋuɔ̱t bi tiɛw ji̱kiɛn ka thi̱n ti ba lät tɔ la̱th lät. Dɔ̱ŋ ba gat kɛ tap ba liŋ ni walɛ. Kɛ wec kɛl mi tekɛ ŋuɔ̱t mi dɔ̱ŋ te thi̱n wän. That's why ci nɛy dee riet thi̱n. But dee nɛy riet kä ɣöö nɛnɛ mi ci rɛy tekɛ lia̱a̱ cɛ mi ko̱ri ti bä nhial te a gua̱a̱m mi cɛr gua̱a̱m mɛ dee raan riet thi̱n bi raan nɛɛk kɔ bi kɛ la lär. Ɛn lar ni ciɛ marä kiɛ guɔ̱ɔ̱r kä kiɛ gaat marä ni ji̱ bi ni lëëk. Ɛn ɣöö nɔmɔ ko̱r ɛ ci tuɔɔk cäŋ ëëdan ŋo̱rɛ kua keep on. Ŋo̱rɛ kua keep going. Kua keep going ɛ ga̱r dɔ̱ŋni. Ɛn kua stay aware. Yɛn ɛ ba ben mamni biɛtdä kɛ dɔ̱ŋ bia ŋa̱c ni ɛ ko̱r cɛ thuɔ̱k. Yio̱w kɛ jakä ni ro̱l kawaini. Ca yio̱w jak ro̱l kawaini kɛ ɣöö ba naak ba kä ko̱r ni rɛy Juba ba kä naŋ kä Uganda kɛm kä Biala kɛ ɣöö ba tɔ̱tɔ̱ ti jiäk tɔ̱ ba kä wä la̱th thi̱n. Okay. Mi ti kɛ raan kä Biala biɛ yɔ̱t telephone biɛ la̱r yɛ ti kɛ gat dhual. Ɛ gat ŋukä bi ɛ lar jɛ ɣöö nɛnɛ be aware of all of this. Ɛ ko̱r ɛmɛ mɛ kuɔk ɛ thi̱nɛ. Ɛ gat Bentiu ti. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ ni pek guamɔ. Banɛ ku thiaŋ ni ɛ mal. We make peace, huh? Do we look like a peacemaker? Huh? Oh, mɛ tɛ gat kɛ tap, tɛ kɛ peace mɛ go̱r gat kɛ tap ni run kä run la go̱r ni wä bi ji̱ Bentiu bikɛ nyieeny kä rɔɔdiɛn. La go̱r ni wä bi ji̱ Bentiu nyieeny kä rɔɔdiɛn gat kɛ tap. Thilɛ peace mi la nhɔk ɛ lätdɛ. Mi cɛ ŋa̱c cɛ te mi ci yay tuɔɔk rɔk nɛnɛ. Kä ji̱ Bentiu bɛ ben cuɔn ni jɛ. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ la wä. Kä kä pek guamɔ banɛ rɔɔdan ku kɔ update. Mi wa tekɛ news kɔŋ ni liɛŋä bä rɔɔdä nyɔk kɛ ben bä ben lat kɔn kɔn gaa lenä kä wä banɛ say aware di. Banɛ say aware di kɛ bia rɔ gaŋ di. Kɛ ko̱r ti ciek kɛ ko̱r ti ti kä ko̱r mi go̱r kɛ wä ba kap thi̱n kɛ jɛ kɛ ko̱r ɛ ca tɛr kä Jubɛ kɛn ca bap ni guɛc jɛ ca wä jek. Ca wä jek. Ɛ jɛn nɛnɛ mɛ lo̱k gat kɛ tap ɛmɛ. Go̱o̱rɛ ɣöö bɛ lëë ti number mi gɔaa bɛ kɔn jɔl kɛ näk kɛ jɛn jäkä yio̱w kɛ jɛ. I̱ go̱o̱rɛ ɣöö ba ko̱r ma wä continue kɛ thil ram mi ci yio̱w jak. Thil ram mi dɔ̱diɛn mi ci yio̱w jak. Kɔn lëë thil ram mi ci riet ci nɛy diaal biɛt. Ca ko̱r ca ka̱p cuɔ̱ŋ. Ca lar i̱ a ku cuɔ̱ŋ ni nɔnɔ. That's why ci nɛy diaal biɛt. Ci gaat cikɛ rom cikɛ gaak ca ko̱r ya päl ya ka̱p cuɔ̱ŋ. Thilɛ ɣöö ba yio̱w jak thilɛ ɣöö ba ŋu lɛl kɛ jäŋni yio̱w ni ɛ supporting ko̱r. Ɛ te mi ci gat kɛ tap rɔɔdɛ jiɛc. Wee ko̱r wee support by sending money. Kä ɣöö nɛnɛ ba bi na rɔ jim jimu. Ba ko̱r ba wä nyɔk ɛ kap. Ɛn ni gat kɛ tap ɛnɔ thilɛ wut leni mi ciɛ lat. Thilɛ wut leni mi ciɛ lat. I know. Thilɛ ram mi go̱o̱r ɣöö bi na rɔ̱diɛn näk, but I don't know why they doing this. Kɛ mëë cɛ tuɔɔk cäŋ i̱ ci na biɛt. Ca thɔl ci na ruac thi̱n, ca let go, ca wee cɛ thuɔɔk a kuɔ̱n kɛ ŋuɔ mɔnä. Ci nɛy tëë ci nyaak, cikɛ nyaak ɛ rɛydiɛn, rɛy gak ci gak ɛ cabab ni mɔ. Kä na focus bä kä ɣöö kä ŋa̱t tuuk ko̱r ɔ, i̱ kä ŋu, kä ŋa̱t ti ci ŋa̱t ni dap. Ca ŋa̱cni ɛn jɛ cɛ tuɔɔk gak cɛ tuɔɔk kä kan man dɔŋ, I hurting you, but cɛ ji̱ no̱o̱ŋ rɛc for whatever reason. Maybe my internet is fucked up. Kɛ gua̱a̱th ta̱thi̱n, I think ɛn i̱ kä bɛ wifi bi jek. So jɛn i̱ hard ji̱ but cɛ ji̱ no̱o̱ŋ. So ca cu let go, ca ŋa̱cni ɛ ɣöö mi cɛ tuɔɔk, cɛ tuɔɔk. Ci nyiŋ cikɛ gaak, cikɛ gaak. Te mi ci nɛy ti nyin di̱t cikɛ ku jam thi̱n. Kua ko̱r kua jɛ lɛ support. Ɛ te mi ca ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ ko̱r ja kap kɛ ni nyak ja kap kɛ kɛm ti ɣɔ̱kiɛn. Ca dik a ɣɔt, ca go̱o̱r, ca ŋa̱c meni gua̱a̱n tuɔɔk ɛ thi̱n. Meni ɣöö ŋa̱ la supporter. Cɛ jɔɔc i̱ ɣöö gat kɛ tap la supporter. Kä ɣöö nɛnɛ jäk i̱ yio̱w, kä ɣöö nɛnɛ ba ko̱r mɔ ba wä rep muɔ̱ɔ̱r, ba wä kap muɔ̱ɔ̱r. Kä ko̱r kɛ yɛ tekɛ ni̱n. Ɛ gat leni ca kɛ luek. Cäŋɛ ni ɛn wut ɛ di̱t ɛ ci ɛ ca gat ɛ näk. Cɛ na jiök, cɛ dhɔl jiök kä cuɔr ɛ ko̱r mɔ dɔ̱ŋ cuɔr yɛ nyɔk. Kɛ kap. Thilɛ riɛk gat ɛ a kuäk kɛ mun leni. It's okay. La tuɔk ɛ bi ca bam ni bikɛ gak. But why do adult ni ti nyin dit ba rɔ̱diɛn ma thin ba ti ciek ti ti ba kɛ la̱t ciek wur yɔl gat kɛ tap däk bɛ ti wä ken yɛn kɔn ŋa̱c. But yɛn i̱ politician gat kɛ tap bɛ ŋɔa bɛ ka lät kɛ piny. You know? A jɛn i̱ politics. But gat kɛ tap ta̱a̱ kɛ 5 years ta̱a̱ gui̱cdɛ ŋa̱c kɛ ruacni kɛ. Mi cɛ tuɔɔk kä thok duël ji̱ ben tiɔ ŋa̱c tin latdɛ la liɛŋä kɛ. Mi cɛ tuɔɔk thuk duël kɔ̱kiɛn bä ŋa̱c jɛ wee in latdɛ ŋɔak. I know him very well. So nɛmɛ mi cɛ liŋ mɔ nan cɛ nɛ dee mɛ gak cɛ la̱t. Cɛ nɛ dee mɛ gak ɣöö nɛmɛ i̱ mi pälɛ ŋa̱c jɛ pälɛ jɛ. Yeah, cɛ na nɔŋ because, yeah, gan wun dɔŋ cɛ ji̱ nɔŋ. Kɛ ɣöö ci network cɛ lɛl. I think maybe a network dee gua̱a̱ ta̱a̱ thi̱n ɛ. Dee cuŋ rɔɔr guɔ̱m te thi̱n guɔ̱m. Gɔaa ŋän bä gäk bä pek cɛ kɛ gua̱a̱ mɔ cɛn bä ruac ɛlɔ̱ŋ. But mi nan mi cɛ liŋ cɛn go̱r bä liŋ piny. Cɛ go̱r ɣöö nɛnɛ bä nyiŋ diaal te gua̱thni diaal te kä Uganda bä kɛ la lär. Ɣöö ti̱ti̱ kɛ ta̱a̱ la̱r kɛ gat kɛ tapni. Kä go̱o̱r ɣöö bä lar ɣöö gat kɛ tap. Ja tok ti jiäkni kä bɛ tiw. Mi wiaa ko̱r mi dɔ̱diɛn mi wiaa wä nyɔk li̱eŋ. Kɛ kɔn ni ti cɛ rɔɔdɛ nyɔk kä gaat Bentiu, kä gaat Bentiu kamä dɔkni kɛnɛ lëëk ɛ gat kɛ tap. That's why I come up. Kɛ ɣöö cä bi biɛt kɛ jɛ. Bia ŋa̱c ɛ ɣöö ɛ gat kɛ tap. He's the one doing underground supporting, sending money. Kä ɣöö nɛnɛ bɛ na bɛ kä wä jak, kä ɣöö nɛnɛ ba gua̱a̱th nan kuec lëëk thi̱n ba wä go̱r, kä ɣöö nɛnɛ ba nɛy ti dɔ̱ŋ ti ŋuan ni kɛn dɔ̱ŋ nɛɛkiɛn dɔ̱ŋ ca näk ba kä wä go̱r. I can't hurt you, man. I don't know. I'm trying. Cɛ ji̱ nööŋ. Facebook dee pal jiök cɛ na cɔl, cɛ na nööŋ. Ɔ cɛ yɔat. Tɛdi, nyamä gɔaa. Tɛdi. Nya lɛ nyɛ jɔl. Yeah, nyɛ lɛ nyɛ thiaŋ nɔ mɛ. Ɛ nyɛ thiaŋ nɔ. Tamɛ kiɛ pa ŋa̱c ni gɔaa. Cɛ mi thieen topic, cɛ mi thieen yɛ. Bä ku thieen ŋa̱c ni kiɛ pa ŋa̱c ni gɔaa wä gat kɛ tap. Ɛn ji̱ ram nan kuny da diaw ku daw bi dɔk diaal bi kɛ ba liŋ ruacdɛ jɛn. Ci ŋa̱c. Ŋa̱c jɛ, ŋa̱c jɛ ni walɛ gat kɛ tap. O bi li kɛnɛ kɛ dɔk bi kɛ gaak. Kä bi ɣöö ci gat kɛ tap. Gat kɛ tap. Biɛ ŋa̱c kɛ ci jiö gat kɛ tap. Ɛn tämɛ cɛ na, cɛ yio̱w jak, ala wä wa thurbiɛl ba kä wä cɔn kɛ naath, ba kä naŋ kä mi cɔal i̱ bia lɔ gua̱a̱th nan ci mi kui̱ dholi lek ni thi̱n. Ba ko̱r ba wä tɛth thi̱n kɛ go̱o̱rɛ number mi gɔaa mi bɛ liŋ ca näk kɛ lɛ gat kɛ tap. Gat kɛ tap ŋa̱cɛ jɛ ta̱a̱ gui̱dɛ kɛ 5 years. Ŋa̱cɛ jɛ ta̱a̱ latdɛ kɛ bi tiw. Ɛn jɛ tuɔk, ɛn jɛ tuɔk, ɛn jɛ tuɔk. Ɛn dɔ̱ mi rɔ kɛ ca ma jɛ lɛ kɛ ca liɛl nyi man ya ku. Ca jakä ya riet jɛn ku nyieth jɛn mɛ ku la wä bɛ na kuɔth bi gat bi te bi li̱w. Go̱o̱ri ŋän a pan, I'm here now. Go̱o̱ri ŋän a pan, go̱o̱ri ŋän a pan. Ma jɛl ŋuɔ̱c mɛ a jɛn ŋa ya ma kɛ doctor, kɛ dɔk, kɛ nɛn. Dɔk, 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 dɔk. Bikɛ wä rup kɔnä, bikɛ wä rup gal ji̱n ma liŋ ŋuan yɛn a dämɔɔrä gat kɛ tap dɔk ni kun bi jɛn bi ti ya bi nɛn kɛn. Bi muth bi kɛ ɣöö lɛri. Ɛ kä jiɛn rɛy bi tiɛw ji̱n cuɔr ciaŋ jiɛ cuɔr bi go̱o̱r ji̱n ma ley. Ci rɔ jiäk ti kɔrä ni pan yil jian rup kɔn kɔn cikɛ nɛy pathni. Ci nɛy dɔŋ ni go̱o̱r dhɔr abɔ. Cikɛ kɔn pathni. Ama Bentiu ci lɛŋ ya bi cɔl Bentiu dɔŋ ni. Kuɛ ŋa kɛn, kuɛ ŋa kɛn Bentiu, Bentiu, Bentiu. Ha? Bentiu, Bentiu. Ɛ wi̱i̱ leni nyɛ thiaŋ ŋalɛ wuɔth. Ŋalɛ wuɔth carap. Wuɔth, wuɔth, wuɔth lɛr. Wuɔth lɛr ni yɛn diaal. Ŋu la jɛn a la ni ciaŋ yɛn a gat kɛ tap ni run kä run kä ŋuɔr ciaŋ ni wuɔth lɛr. Ŋu ŋut yɛn group kɔn mɔ. Ɛŋu ŋut yɛ rup kɔn mɔ ci nɛ yɛ go̱o̱r thi̱n, ɛŋu ŋut yɛ thi̱n ɔ? Kɛ dɔk, dɔk, dɔk. Kɛ kɛ dɔk kɛn mɛ kɛ bɛ kɛ wuni po. Ŋu ja riöm car, riöm car ya kamera kɛ si jɛn ɔ. Dun ti lɔ kɛ dee jiö nɛ ya. Kuɛ päl wä ɛ bi tiɛw, ɛ ci bi tiɛw, ci nɛ yɛ lɛ go̱o̱r. Fuck that shit. Malɛ wuth, malɛ wuth lɛr. Wuth lɛr. Jɛ rup kɔn ɛ, ŋu lɛl yɛn rup kɔn mɔ. Bi gat kɛ na tap na jakä wɛ na kɛ leŋu. Ɔ? Wɛ na kɛ leŋu. La yɛn a nhɔŋ ni wä luc ni nath, dhanyɔ yɛn nhɔŋ luc nath. Cia ko̱r mi no̱ŋ yɛn a gɔaa tɛn cia nhɔŋ yɛn luc nath. Ni kɔn mi cakɔ biɛt, mi cakɔ biɛt ɛn gat rɛt dan gat kur ko̱r no̱ŋ cakɔ ŋuɔ̱n ni jɛ. Jama, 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 ma le mɔ yɛ te mɛ gɔrɔn mɛ jɛ kol wɛ ji̱n ni ko rɛ duŋ bi ti wä ruac ni kɛ duŋ Mexico ni. Kuc mi la dee cɔr yal ma le. Ɛn dhol ɛmɛ ni mɛ ca kulɛ ni mɛ ku ko̱r no̱ŋ ɛ. Dhol bi tiɛw mɛ, dhol bi tiɛw mɛ. Dhol leni mɛ ca kulɛ ni mɛ ku ko̱r no̱ŋ ɛ ŋuɔ̱t kɛn ni jɛ, ŋuɔ̱t yɛn ni jɛ. Wi̱cdun tɛ thi̱n. Dee yɛn gat a ŋuɔ̱t. Guɔm ni thi̱n kɔn lëë. Jil jɛn puy, ɛŋu jil jɛn puy dɔk, dɔk. Ŋän ba ka ni kulɛ dɔk, dɔk, ja kul cɛt. Kɔ kɛn a dee cɛt jiw ni kuël jɛl pɛr. Na ŋɔ kɛn a dee bä tɛm tɛm yɛl kɛn a kɛ. Continue, muc thok kuël ni, kuël cɛt, cɛt. Mɛ kur a kul luŋ kɛn. Nɔnɔ ba da bä kɛn ba wee, kɛn ya. La kɛn a dhom ni na yuɔt kɛn a jɛn kua dhol len lɛ ben jiɔk ɔ rial rɔɔdun kɛ be aware. Kɛ wä ŋa̱c jɛ la kɛn na dhom yɛn te ca plan. Kɛ wä bikɛ cop ba wä mam ni dhol len kɛ ko̱r mun muɔnä. Kɛ ɣöö kɛn la lat kɛn ŋɔak ɛ muɔ̱n muɔ̱n kɛ ɣöö ca go̱o̱r luäŋ. That's why kɛn go̱o̱r ɣöö ba na dhöm. But ko̱r ɛmɛnɛ. Absolutely. Absolutely. Ko̱r ɛmɛnɛ bi rɛydɛ wä tek, bi rɛydɛ tek lo̱c kɛ mɛrɛ cop bɛ kä Uganda. Tɛmɛ bɛ lual, bɛ lual, ba gɛy kɛn bɛ kɔrɛ bikɛ puɔ̱t, bikɛ puɔ̱t ni POC bi bikɛ puɔ̱t thi̱n wurɛ. Ba wä lɛt ɛ ŋɔm ŋɔm nɛ ba tɛr kɛ muɔ̱n thi̱n wurɛ. Nɛ kɛ kɛn dɔ̱ŋ ba tɛr kɛ muɔ̱n thi̱n wurɛ. Bi lac wurɛ. Bi lac mɛn nyiëkiɛn. Bi lac mɛn mɛn kiɛn, bän dɔ̱ŋkiɛn. Bi raan jɛl ɛ käp wä tetdɛ. Bi raan jɛl ɛ käp tetdɛ. Kɛ ɣöö dɔk tɔmɛ nɛ gat kä tam ŋa. Da̱ŋ päri mɛ. Ŋa dee ɣɔw mɛn ciekdɛ, gat kä tam. Dee ɣɔw mɛn ciekdɛ. Kɛ ɣöö ciekdɛ, ciekdɛ, lɛl mɛn jɛl tuuc nɛ. Malɛ jɛn in bek ŋa kä lac mi naan kɛ ɣöö ŋa yɛ riet dee ci lar thiaŋ. Kä bä ruac dhɔram ɛ kɔn lëë bä ruac ciŋä dee cɛ rap ɛ ci̱n. Kɛ ŋa̱c riet ɛ ciŋä ci jäkä ŋä thiaŋ. Ji̱n kuci ŋɔak ni ɛn video lat ɛ pan is not about. Kɛ ɣöö cakɔ jɛ kum kɔn lëë ɣöö ca bi lat ɛn ɛmɛ ɣöö bɛ thuɔ̱k ɛnɔ. Ca wä bɛ thuɔ̱k ɛnɔ thil ram bi go̱r bi riet thi̱n. Pan ba bɛ lat ɛn mɛ do̱n diɛt cur bi gɔ̱r thi̱n. Ɛ jɛn ji̱n lat riɛk kam mi lëë ni kɛn ɛ dɔk. Oh, shut the fuck up. Shut the fuck up. Ŋa lori jiɔ. Ji̱n puɔ̱c cin ca Malay, Malay. Asma, Malay, Malay. Ca cɔl Malay, jɛn cɔl ley ayo. Ley ayo, di wä ya, jɛ lɛ wä kɛ kɔn. Ley ayo, ley bä ŋa cam. Ley ayo, di wä ya wä thɔrɛ. Ley ayo, nɛ bä kɛ ya wä ko̱r bä. Kɛ tul yɛl mɛ kɛ wä bä. Kɛ yɛl puɔ̱c ya dɔaŋ tul yɛl. Nɛ thok amuc kɔn ma yaŋ. Ŋa bɛ cam ɔ? Ŋa dee cam ya̱a̱ kɛ jɛl juɔ ya̱a̱ kɛ. Ŋa dee cam ya̱a̱ kɛ. Nɛ jɔl lɛ gat kä tam tɔni ma ya̱a̱ tɔni yilɛ dee ya̱a̱ thun. Tɔni nɛ lɛ kɛ tɛr arɛ lɛ kɛ di wä, lɛ kɛ di wä yɛt kɛ yɛ yɛt gat ma dɔm. Lɛ dee lɛ nɛ ŋɔm ŋɔm nɛ gat kä tam nɛ ciek ya̱a̱ thun ciek. Ciek, ciek, ciek mi la tɔ̱a̱c kɛ. Daa cuk gua̱r te nɛy kɛl ɣɔn ɛŋu la wa̱a̱ dhɔr kɛ wär rɔɔdɛ. Yɛ ɣɔl yɛ tuɔm tuun yɛl mɛ kui̱ ŋɔa. Yɛl puɔ̱c nɛ yɛl riek mɛ car. Gɔ̱a̱ny jɛ thuɔ̱k nya Stephen cɛ bi tuɔɔk ɛn plan gat kek thil ram bɛ näk. Thil ram nɛy ti bɛ näk gat kek tap kayɛ jɛ. Thil nɛy ti bɛ näk nyin cä ni kɛ. Kuɛ Malay ŋuany. Ay, yɛl a puɔ̱c a. Kuɛ ma, ay, wärɛ kuɛ nyi wärɛ. Kuɛ inɔ, kuɛ inɔ, ɛn kuɛ yin dɛm ɛn gäŋ thin. Yɛl a puɔ̱c a. Wärɛ an ma, wä yɛn lɛ, du binti nanä. An nɛ, cɛ dak gɔaa bä kɔn der nyi kɔn kam na, der lan kam na kɔn. Lakin wä ku liɛl wun dɔp, dɔp, yɛn gat kɛ tap nä. No, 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 no. Liŋa, liŋa gat kɛ tap bä. La de yɛn run kɛ run bi ti wä a da̱a̱kɛ. Ɛŋän a kua da̱a̱k din a wäk. Kala ma yɛl guɔn dɔn wäk ja̱a̱ŋ. Ko jɛn dhol ja̱a̱n. Ba ko ɛn dɔk dia ba ka ja̱a̱ŋ kɛn. Ti diɔ̱ŋ wä rɛ thok nuɔrɛ kɛn. Rɛ yɛ ŋɔn ŋɔn mɛnɛ. Ɛ kɛ ɣɔk, kɛ ɣɔk, kɛ ɣɔk. Dee kɛ yɛl dɔk dia ko wäk ja̱a̱ŋ. Bi ti ba banɛ, ba ti wä dhɔra. Dhɔran, dhɔran ya. Kɛ wäk. Wiakɛ. Mɛ guic kɛnɛ ka yɔr kɛ yɛn bi Rumbek. Wä kɛn ba Rumbek kɛn. Ŋi̱n kɛn puc ya kɛ dɔk tuul yɛl tin ya. Ɛn ɛ dɔk wi̱i̱ muɔ̱n. Yɛ guru nak ma tak kɛ dɔk run yɔr dhɔrun yɔr dhɔr ya Rumbek. Mɛ a jɛ lum guɛt ni. Tuul yɛl ya. Kä wäk. Nam ŋuɔ̱n kɛnɛ yaki. Gat kek naŋ ni ku gat kek. Go̱r kɔ bi na nyuur peacefully. Ca nhɔk kɛn. Te liɛl kɛn däp däp, te liɛl kɛn däp däp. Na mɛ nyɛl ŋuan ji̱ ni mɛ. Lat yɛn run kä run lo̱ŋ kä kɛn diaal kä wuth ni kä lɛr. Kä wäk, kä wäk, kä jɛ, kä wäk, kä wäk, kä wäk Rumbek. Bia la kiti dun, bia rɔ wä cɔl i̱ lɛr whatever. Lɛr dɔk thɔŋ mɔ. Dhɔr rana, dhɔr Bentiu. Ci dee ben ŋɔm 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 yakä tul yɛl yak. Mani nyiekɛn, mani mänkiɛn, mani gatkiɛn. Yuar naŋ liɛlun, yɛn dɔk yɛn naŋ rɛ liɛlun. Nɛ i̱ cɛt te kuël yɛn, nɛ i̱ te kuël yɛn lät bä. Ca la dhɔr bä yɛ ŋɔ ya dhɔr liɛm nɛ. Naŋ rɛ liɛm kɛ liɛm, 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 liɛm. Ɛ contribution, contribution. Ŋɔ yɛl kɛn ya pɔr nɛ kulɛ kɛ liɛm. Dia bä dee yɛn. Piny liɛl ya kɛ dɔk tinɛ man liɛl liɛl ŋuany. Wurɛ, wurɛ, wurɛ thiee wurɛ bia lɛl bia wä dhir dhɔrun. Bia lɛl mamur wurɛ bia lɛl bia la yin wurɛ. Yɛl liɛl ŋuany liɛl ŋuany. Oh, shut the fuck up, ma ley ŋuany. Wa dee jiök ya kɛ. Kɛ dee, atämɛ, bia jiɛn thi̱n. Ba lon tal mat. Bia jiɛn thi̱n, bia wi̱nɛ gɔaa wurɛ. Mɛ lɛk yɛn ŋɔm, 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 baby. How many time cikɛ nyieny kɛn lek kɛn ɛ dɔk? Mɛ ji̱n thilɛ kɛ problem, how many time cikɛ gak? La yɛn a bä bi la ni yɛ jiek yɛn a gɛr kik tap. Tɛ la ma cɛ wä nɛ lɛ kɛnɛ dɔk thikɛ mi kɛlɛ. Ɔlɛ in cak la wä yɛ luaŋ. Luaŋ jɔl la luaŋ. Nyatap, nyatap, kala bi nɛ yɛ päl luŋ nɛ ni Malay ko Malay la jak la kuɛ na ya nɔy. Mi nan la. Okay, kala yɛ karar, kala yɛ karar. Mɛ na luɛ bɛ na karar. La de yɛ la news mi gɔani logo nen Malay ko Malay ma la de ti ma la. Malay yɛ to ya. Yɛl kuɛlɛ ya. Jɛ logo Malay mɔ ko Malay yɛ ŋä kuɛ thiaŋ. Logo nen Malay. Mɛ nan lat ni news dɔ, okay? News dɔ cɛ thuɔk, cɛ päl bä gak. News dɔ mɔ jɛn lat ni jɛ mi dan, wä kä gat leni. So bia rɔdun gaŋ. Ba logo Malay ŋuany la riŋ bä te ci tɔ kɛn bɛrɛ bä lɛl la wä yɛ innocent. Kɛ la pɛl politic diɛn kɛn gar kek tap. That get me mad. Ba lɔŋ ba gak.